Inuusavut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut isersimaarfiup eqqissimanarsuarpoq. Aamma pulaartussara taamaappoq. Ima, taamaappasippoq. Erininik oqaloqatiginissaa. Angutaavoq. Oqarsinnaavunga. Assiliisarpoq. Panitut. Nå, kisianni taanna pivallaartinnagu. Ilanngutissami takulaariarta Royal Oil of Greenland. Ullumikkut tassa. Taaqquinanneraangama allaqatigalugu. Qaa, kinaana illit isertungaatigiinnarit? Suli oqarusuppallaanngitsunga sumut killinnerluta nalugakku. Qaa, oqaannaq nuannertigisoq taamatut misigisaqarluni. Allanut oqassanngilatit ila. Aa. Aa, naa, uatsi. Qaa, ajunngilaq oqarunnanngilanga. Johnny. Oh, no. Ilumut. Naa, Johnny. Ila. Ajunngilaq oqarusunngikkuit. Kisianni qiviaraatit takuara. Qanoq qiviaruminga? Nuannareqqisillutit isertungaateqarpasilluni. Allanut oqassanngilatit ila. Qanormi aamma? Taamanima firma fodboldimut ilaagatta. Aa. Sanileriikkatta. Uussi. Oqaluuterujooratta nuannisarneq. Tassanima ataatsimoorluta qitippugut. Aa. Avalaakkamiga. Nå, ja. Angerlaleratta qanigamiga normora piumagamiuk. Taava allallattaalerluta. Taava takullattaalerpisi? Kisianni suli isertorpoq. Soo. Ilumut tappikani suligami inuit oqallisassammata. Aa. Suniarnerluta paaseqqaartinnagu isertortariaqaratta. Taamanili isertulerpisi? Kisianni nuann' inuttaali illernarneq. Naa, taali nuann'. Aammami nuannareqqissikkaatit takusinnaavara. Aali isumaqarnikuunngisaannartunga qallunaamik inequgisaqalissallugu. Aammami nuannarisagut nammineerluta aalajangersinnaanngilagut. Ila. Parma. Sooruna silatutigalutit tamaani sulisutit? Qanoq soorlu? Aa, tassami. Silatutigalutit oqariartuutitillu taama ersaritsigisut. Soorlu kalaallit inuit. Inooriaasia pillugu oqaluleraangami. Sooruna tamaani sulisutit? Taava tassami ila soqutigisakka inuussutigisinnaasakkalu nikingalaarami. Aa, tassami. Ila ilinniagarinikuusara eqqarsaatigissagaanni kultur og samfund inunngorfinni atorfinissinnaanngilanga. Taamaammat maani sulilernikuuvunga. Aamma eqqarsaatigalugu manna ilikkarlualaariarlugu qaffakkiartorsinnaassallunga. Illimmi soorlu maani suligit? Inuit sullisissallunga uanga nuannarigakku. Ilinniagaqarnissaq takorloornikuunngilara. Kisianni ukiuni kingullermi Ilimmarfimmi ilinniagaqarusullunga takorloorpara. Torrak. Aammami ilisimasaqareertigalutit nuannissagut ilinniaruit. Inuusuttuaraallungali imminut ajukkuttarnikuugama. Aa, tassami. Sooruna? Atuarallaratta pikkorissut qinngasaartittarnikuugamik. Taava uumisaartikkusunnanga ilisimasakka isertuuttarnikuuakka. Taamaammat ilinniagaqarnissannut tunuarsimaalerlunga. Assaamiuggorna. Qujanaq aamma kingusinaarneq ajorutta. Ila. Ilimmarfimmi annertunerusumik ilinniagaqarusuppunga. Uuliasiorfimmi suliaqartut sullikkusuppakka. Namminersorlutik sulisut tulluusimaarlunga sullikkusukkakkit. Ilaami nuanneq. Tulluukkavillugit. Angorusutut angusinnaavat. Naa, atuartuninngooq pulaartoqalerpunga. Atagu. Aqagu. Qassit klassimi? Ottende klasse. Qassit? Uani allaqqavoq. Atuarfik Ukaliusamiit. Atuartut 20 aggissapput. Qulinunngooq. Angallassisoq napparsimalersimammat aperingaatigut arlarput saqqummiisinnaanersoq. Qaa, illit saqqummiiniarit. Uanga manna paarissavara. Qaami. Naa, qangamita kingullermik saqqummiigama. Naa, uanga nuanniinngisara. Tassa ilinnialeruma saqqummiisartussaallunga. Kisianni ajorunnanngilaq. Ilinniartinneqarumaarputit. Naa, uanga piareersalerpunga. Royal Oil of Greenland tassaavoq nunatsinni suliffeqarfik uuliasiornermut aqutsisoq namminersortoq siullerpaaq. Tamanna nunatsinni tulluusimaarutissatta ilagaat. Tassami nunatsinni aningaasaqarnermut annertuumik tapeeqataavugut inuiaqatigiinni atorfeqartitsinitsigut, skattimut akiliisarnitsigut, sulisut utoqqalinersiaqartinnerannut, aammattaarlu ilinniagaqarnermut tapiisarnerput tassa sulilluni sungiusarnermi ilinniartunik atorfeqartitsisarnitsigut nunami uuliasiorfimmilu. Royal Oil of Greenlandip anguniarpaa suliffeqarfittut namminersortutut ingerlalluarnissani suliffeqarfiullu pingaaruteqartilluinnarpaa uuliasiorfimmi kalaallinik amerlanerussuteqarluni sulisoqarnissaq naqqaniit qummut qulaaniit angut. Kalaallimmi tamatta atorfissaqartinneqarpugut. Aammattaaq nunami sulisut tassani pineqarput illoqarfimmi sulisut taakku amerlanerpaartai sapinngisamik tamarmik kalaaliussapput pissutigalugu nunarput sullikkatsigu. Suliffeqarfittut pingaartilluinnarparput sulisut suliffitsik tulluusimaarutigalugu suliartortassasut. Sukas. Nunatsinni uuliamik nassaarnerup kingunerisaanik nunamik piujuartitsinissamik akisussaaffimmik annertuumik paarisaqarpugut nunarsuarmioqataanitsinni pingaaruteqarluinnarpoq nunatta nammineq pilersorsinnaanera aammattaarlu aningaasaqarnermut pingaaruteqarluinnarpoq taamatut uuliamik suliaqarneq. Soorunami allaffissornikkut qaffasissumik ilinniagalinnik aamma sulisoqarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Suliffeqarfittut upperaarput anguniarparpullu suliffimmi sulisut tamarmik imminnut ataqatigiilluinnarlutik sulinerat suliffeqarfiup suaniluunniit suligaluaraanni. Ussaa torrak. Pissangana saqqummiussassat. Ila. Kisianni taakku aamma ottende klasse paasissanerpaat. Asuki. Kisianni ajornavianngilaq. Allaanngilatit politikerit. Nattaali. Qanoq ilillunga aamma tamarsua eqqaamaniassavara. Uanga eqqaamasassaqaraangama pingaarutilinnik allattortarpakka. Immaqaluunniit nipilimmik oqaatigisaqattaarlunga. Eqqaamaniarpara ilinniarallarama sungiusaraangama aamma taamaaliortarnikuullunga. Ajunnginnatta? Ilumut. Qaa illimmi qinnuteqarpit? Aamma maani misiliinissinni qinnuteqarama. Naa, pissangana. Royal Oil of Greenland, Kaaliina, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aluu, Annguaq. Qangamita? Aa, misilitsilerpit? Qaqugu? Arfernanigooq misilitsissaaq. Aa, taali. Utilerputit. Aa. Baajinngooq. Parnaminngooq baaj. Aa, illillu. Bye bye. Bye. Taannaluunniit. Maqaasinakassaqarpoq. Royal Oil of Greenland Parnap oqaluuppaa, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aa. Royal Oil of Greenland. Aa, ingerlateqqissuara. Royal Oil of Greenland Parnap oqaluuppaa, qanoq ikiorsinnaavakkit? Sisamat tungaanut suli. Ja. Nalunngilatigut aamma Olsen Kidsini meeraallutit, uagut suli meeraanerusugut. Taavalu massakkut aamma takusakka ingerlallugit. Soorlu taamatut meeraasutit nalunngilatsigit. Ja. Kisianni aamma qanoq. Immaqa isaaserlugu tammalaariarlutit taava massakkut takusakka aamma ingerlateqqippatit. Ja. Taanna takusakkaakkua qanoq aallartinnikoq? Siullermik immaqa ilaquttanni assiliisartoqarami, Mikikkut, Nukakkut assiliisartut takullattaasarnikuullugit, ataat assilisaat torragisarnikuullugit. Taava nuannerunartillugu assiliivimmi pisinikuugama, akikitsoq kisianni pitsaasoq, aallartissutigissallugu misilittaarusullunga. Taava Aasianni assiliillattaarnikuuvunga soqutigalugu soorlu misilittarlugu qanoq suummita assiliillugit nuannerpat soorlu taamatut. Taava tassani soorlu qimmikujuit, Aasiaat, Tila, Qilak, assiliinissaat sungiusapajaarpakka misilittarlugit. Taava tassanngaanniit imaattoq Instagramiliorpunga takusakka. Siullermik eqqarsaatiginikuullugu immaqami Instagram siilioruma qanortoq-una, uangaaginnassanerluni siulinnut ikkuttakkat imaluunniit assilisakka immikkut ikkuttassanerlugit. Taava torragiusullugu assiliisartukujuit immikkut aamma siuleqartut. Taava immaqami siulioruma aamma uanga immikkut. Taava eqqarsarlunga qanortoq-una atserlara. Taava immaqami torrallapajaaginnarukku soorlu uanga takusakka inuit takussuat. Ja, takusassaat. Taamatut. Taava taamatut atserpara takusakka. Ja. Illimmi soorlu uku suut anguniartarpit, suut takutikkusuttarpigit, imaluunniit suunuku misigitikkusuttarit? Assilisannik. Ja. Ja, tassanngaanniit siullermik assilisaleqqaaramaminngaanniit allaanerujussuupput massakkut inunnut takutikkusukka. Siullermik eqqaaniittuut soorlu Qilak, Nuna, tamakkua. Taava massakkut soorlu portrætsiunerujussuupput. Ja. Taavalu soorlu assigineqanngitsunik sanarusunniarsarisarpunga imaluunniit assililerusuttarpunga. Misilittaallungalu qanoruna inuit assilisaanninngaanniit allaanerusinnaasunga. Ja. Torrak. Ja. Uu, wow. Tunisippugut. Nice. Nice. Qujan. Qujan. Ja, mattattulikul. Ii, ja, mattattulerpugut. Ja. Thank you. Can we also have a... Ja. Nalunngilara tassa konditortuusut. Suu. Imaallaat ukuninnga issigissavarput. Ja, indsending. Thank you. Ja. Uu, mattattartarpit. Suu. Yay! Weekendini kalaaliminertortuaannanngippugut. Aa, tassa. Weekendiusaalerpugut. Tassa weekendertuusaalerpugut. Taanna illitiusarpiuk, ja. Suu, sussami. Nice. Yes. Ja. Kisianni aamma soorlu håndboldertarputit. Timersorlutit. Taavalu kammalaatilersuarujussuusutit. Suu. Suusut takuaraasut assitit misissorakkit. Kammalaateqarneq, ikinnguteqarneq, ilinnut qanoq pingaartigiva, imaluunniit isumaqarpa? Isumaqartorujorujussuuvoq ilaquttanniilluunniit immaqa ilagisaarnerusarnikuuakka kammalaatikka. Inuusuttuaraallungali kammalaatikka ullut tamaviisa imaluunniit ilagiit soorlu 24 tiiminngajassarluunniit ilagisarnikuuakka. Kisimiinneq imatut ornigivallaarnikuunngilara. Immaqa eqqarsaatigisarnikuusormi taamani kisimiikkusunneq ajornikuusunga. Taava immaqa eqqarsaatigillualerlugu marluliaariarama. Immaqa taamaattoq. Okay. Taava. Ja. Suu. Susaqartuaannangajavippunga, freerfeqanngingajaasillunga. Ja. Immaqa soorlu kammalaatikka ilaginiarlugit, timersorniarlungalu, suliniarlungalu, ilaquttakkalu aamma ilaginiarluartut taamatut. Ja. Ulapinnginnaasualunga sunaaffa kisianni aamma ilaannikkut ulapilaartarlunga. Ja. Soorlu ullutsinnut nalinginnaasut ilinnut. Soorlu eqqarsaatiginagit. Kisianni soorlu eqqarsaatigilerlugit. Ulapilaartut. Suu, ulapilaartarsimagunarpunga. Taava aamma soorlu inuusuttunut eqqaariaratsigu imaluunniit soorlu misigisat assigiinngitsut. Unami soorlu asannileqqaarneq. Qanoq eqqaamasaqarfigaavit? Taamani asannileqqaarama. Imatut meeraallunga imaluunniit inuusuttuaraallunga, soorlu arnaateqaasattarnikuuvunga kisianni soorlu asanninneruunngitsumik. Ja. Soorlu taamatut asuli. Misilittaaneruvoq tassami. Taava aatsaat qassitiiviusussuarnik ukioqarlunga asannilerneq misigeqqaarpara. Soorlu nuannersuarpoq, ja, ingasassuarpoq. Neriuppunga misigeqqikkumaarlugu. Ja. Nuann. Suu. Taavami aamma, soorlu taama nuannertigisimappat soorlu. Annernartoqarsimassaaq. Suu. Ja. Ilaana. Uumma soorlu anneqqaarneq, soorlu taamatut aamma. Imaakkami una højskolerlunga. Taava naapitsigama. Taava soorlu nuannariiginnarpugut, taamaappugut, taamaappugut. Ja. Taava asannileriasaartoqarami taamaakka. Taavalu uffa aallartussaalluta. Taava avissaartussanngorpugut, aallarpugut, ajorsuarpugut, aallartupaajerpara. Maani islandermiugami. Taamaakkami. Taava asannilingaaratta immaqa tassani Kalaallit Nunaanni nuutsinnik nuunnikuuvoq. Taava najugaqatigiilluta Aasianni. Taamaappoq, taava Danmarkimut nooqatigiinnikuuvugut, taava kisianni massakkut avissaaqqinnikuuvugut immaqa allamiunerput pissutaalluni. Suu. Naapeqatigiinniarneq. Ja. Taakkortaa. Imaaliorujornik. Ja. Tassa asanninneq ilaa soorlu taamaannarsinnaasartoq. Ilisarnartorujussuuvoq. Nå, kisianni aamma assitit misissuilaarnikuuakka. Taava soorlu Facebookinniittut takutilaarusullugit. Joo. Suumidam. Pissanganaq. Immaqa. Immaqa una siulliukkutsigu. Facebookimi 14. april 2012 ikkussimavat. Tassa aali marlulissat ilaa. Ja. So, issi takuaangakku qanoq eqqarsartarpit soorlu? Taama mikisuullusi soorlu. Marluliaallusi. Eqqartorsuartarnikuuarput soorlu. Marluliaasimasuuguma, aamma marluliaasimanngitsuuguma, immaqa adopteerikkatut isigineqartassagaluarpugut. Ilanninngaanniit allaanerunermut qaamanerorsuartunga. Suli tupinnartarpoq takuinnarluguluunniit. Tassa marluliaajuit tassa paasivara tassami. Qatanngutigiit. Qatanngutigiit. Nuann. Taava aamma tassunga immaqa soorlu assingulaarsinnaasoq. Aamma ulloq taanna ikkussimavat. 14. aprili. Suna tamaat nerisarsimarput ikkakkuuanga. So, naasut issupiui, maktussi. Ija. Assut soorlu qanini tamakkerlugu. Oqaajuna soorlu aamma tamakkerpasissimasuila. Ila. Taava soorlu angajoqqaavi soorlu arsaarnagu assileqqaarlugu. Nuann. Taavalu soorlu uku aamma. Soorlu mutiorpalaartut taamani. Ila, massakkut aamma torrassinnaappasi. Assut. Suli pigerusunnatik. Torraqi. Ila. Taava assi ikkunnikuusoq siullerpaaq eqqaamaviuk? Facebookimi. Qangama Facebook 2009-miugunarpoq Facebookeqarnikuullaarnikuullunga taava slettertoornikuugakku qanormaa eqqaamarpianngilara. Aa. Taava naluara efterskolerlungaanersuaq asseq. Aa, naluara. Tamatuma missaani pitaarnikuugama. Aa. Eqqoriarpara. Eqqoriarpara taanna. Efterskolerluta. Aa. Siulleq. Siulleq. 19. juli. 2009. 2009. Aa. Ikkussimavat. Wow, sumiittugummaannaajuna. Aavut. Ija, taava tassa allaqqavoq. Tuparpasik. Allaqqavoq tassa Facebookimi Aavulu. Aavulu. Taanna. Aa, aamma oqaatigeqqissaaq. Ija, Aavulu. Oqaatigeqqissaarput. Aavulu. Aa. Tassa taannaqqissaaq ikkussimavat. Taava efterskolernerma nalaani. Efterskolernerma nalaani. Immaqa juleferie asuki. Qaqugukkuusimassanerpunga. Puitulaartorujuusarama. Aa. Tassa pupartoq ila. Inuunera oqippasik. Ajornaqaaq. Namminersornissami suna eqqarsarani. Ja. Tada! Ai, ja. Una aamma aasaq. Ai, aggustimi. Aggustimi. Aavarneq. Maani tuttunniarneq, maani tuttunniarnermik taasaramikkit taava uagut Aasiammiugatta aavartaratta. Aa. Yes, taava aasat tamaasa tuttunniarusuttarpunga. Ilaquttakka nuannarigakku aamma tunilaarusullugit. Qujamusunnartarnermut taakku aamma ilaquttakka ikiorluartaramikka. Taama uanga ikiorluarusullugit arlaannik tunniussaqarusuttarama. Aa, ja. Kisianni soqutigisarigakku piniarneq. Taava uani aasaq nuannersuartumik nukappikkullu Karpikkullu Maangulu. Uani aavarpugut, ilumoortumik uaniikkatta isikkiviginngisassavarput unnukkut arsarneqarluni sikut nuisillutik. Sermersuaq uaniippoq, nuisanngilaarluni. Aa. Sotorrassuarpoq. Wow. Uanilu pisaqarlualaarluta nuannersuarluni. Tassani tupeqartarpusi? Uani, uanga tuperminngaanniit una assilivara. Aa, okay. Ja. Taava uani ullaakkorsiulerluta nukappik manniliarujoortoq. Luksullutigu uani. Ja. Manniliarujoor aavartoq. Ajornaqaaq. Taava ullaaralaaq aamma makittarpisi aavaraangassi? Ullaaralaaq. Uani. Ullaaralaakkut makippugut. Ilaannikkut aavarfiit ila assigiinngitsuusaramik aamma, soorlu immaqa ataasiaannarneq ajorpunga. Taava soorlu ukua pimoorussingaanni ullaakkut makiaarluni pisaqarluarniarsaraluni. Taava aamma hyggerniarluni kammalaatit ilagalugit, soorlu immaqa unnukkut paatulaarsimalluni taava sinillualaariarluni taava pisoqatigiilluni. Aa, ja. Taavalu taarsivallaarunnaarami. Suu. Ja. Torrak. Arlaannik tungusullaarusuppa, mattattorusuppa. Ajornaqaaq. Maani sullilluarpaatigut. Immaqa soorlu apeqqutit, soorlu itisorujussuarmik akisariaqanngitsut. Nusaakkutta. Kiisami. Eqqarsarnanngitsut. Nerisassat mamarnerpaaq. Burger. Burger. Okay. Pisunneq biilernerluunniit. Biilerneq. Biilerneq. Taava namminersortunngoqqammerputit, massakkut suna nuannernerpaava namminersortut? Immaqa nammineq piffissaq atornera. Aalajangersorneqarnanga nammineq qaqugukkut taakku suliarinissaat. Ila imaannartarami ilaannikkut kreativiuniarluni, soorlu. Taanna massakkut ima suliarilaaruk kreativiuffigalugu uffa immaqa massakkoqqinnaa kreativiusinnaanngeruttorlunga. Allamiittut eqqarsaatikka. Taava iluarnerpaasarami takkuttoqariasaartarami, soorlu immaqa taanna suliarigukku massakkut. Tassaniileriasaarluni qarasaq. Taannartaava iluareqqinnaarpara. Ja. 8 16-imi kreativiuniarsarinani kisianni qarasaq nammineq takkuttoq. Imaattoq. Ja. Taava aamma massakkut soorlu assiliiviinnassarpat. Ja. Taava soorlu nikuissinnaavit susinnaavatilluunniit. Ja. Soorlu maani suna assilerusussagaluarpiuk nammineq assiliivik atorlugu. Soorlu tigusinnaavit assiliivik. Ja. Taava assilerusut. Uupsi. Immaqa portrætsinik nuannarisaqarama. Taava immaqa illit assilerusussagaluarpakkit taava arlaannut inisseriarlutit qaamanermut assilerusussinnaassagaluarpakkit. Misilerusuppit immaqa misilissuugut. Ja, misilissinnaavugut. Soorlu assilitippalaanngitsoq kisianni, ja, susaqartoq. Ja. Inga qaamanera torrannerulaas. Immaqa ukua qaamanerit torrallalaarsinnaavagut. Nå. Torragilaarlugit. Arlaannik uani suliaqartutit. Aa, 1664. Ja. Asserpassuarnik assiliisariaqartarpugut ilaannikkut torrallaaniarluta. Assileriasaarluni aamma ilaannikkut nalunalaartarami. Ja. Ja. Nå. Ja. Torrak. Ila. Umaallaat. Suu. Qujanarsuaq. Illit. Umaallaat. Aamma. Ja.